Gooden Morjen noch eemol. Ekj mott emma aun denkjen, waut David säd. Daut es fein, wan wie oppjerecht woaren, wiels daut es dän aulmajchtjen Gott sien Wuat, waut wie metdeelen. Soo, wan daut es, wuarom eena een bät oppjerecht woat, daut es okay un daut es fein. Soo, wie haben ons een Deel jelieet vondoag aul. Un mie es daut soo väl wieetvoll, daut de Schreft emma wada läwendich es, wan du dee läst. Du kaust emma wada waut Nieet lieren. Un wie hauden ons väajen Sindach bekjikjt, bloos de Schreft. Bloos enne Schreft finj wie, waut ons fält. Un vondoag well wie ons bekjikjen, bloos Gloowen. Bloos de Gloowen es, waut ons raden kaun. Ea wie doa nengonen, well ekj ieescht junt eene Froag froagen. Wäa haft dise Wäakj eene Froag beauntwuat jekjräajen, von waut jie aul lang jehaut haben von de Bibel läsen? Goot, daut es eena. Entwäda jie haben kjeenmol Froagen ooda jie läsen nich de Bibel. Eent von beides es doa. Nu woa ekj opp to junt loten. Oba daut es wichtich, daut wie daut doonen. Un ekj well een kjlien bät junt metdeelen, oba ekj haud dise Wäakj werkjlich eene Beläwenheit met Gott un met de Bibel läsen. Un mie jankat junt daut mettodeelen. Friedachs morjes, wua ekj no Oabeit foa, ekj haud een schwoaret Hoat. Ekj haud Gott zemorjes mienen Dach äwajäft un am jefroacht, wurscht mie halpen. Un ekj fua no Oabeit un ekj haud een schwoaret Hoat. Ekj, ieescht waut es doa? Un ekj docht, woo woa ekj dit doonen? Woo woa ekj daut betolen? Woo woa ekj dit aula hankjrieen, daut daut woat schaufen? Un ekj wia bie de Oabeit un ekj läs de Bibel un ekj bäd un ekj kjeem nich trajcht. Un ekj funk een Psalm, waut ekj met junt toop well läsen. Daut es Psalm 128. Well wie dän doa mol läsen? Daut sajcht doa, Psalm 128. Sajcht, een Leet opp de Reis no Jerusalem to sinjen. Un ekj weet, daut es nich aun ons vondoag, wiels wie foaren nich no Jerusalem. Oba wie kjennen ons daut doa wees aunnämen. Daut sajcht doa: Jesäajent sent aul dee, dee dän Harn ferchten, dee en siene Wäaj waundlen. Du woascht die von dien Haundwoakj näaren. Du woascht jesäajent sennen. Du woascht daut goot haben. Diene Fru woat en dien Hus soo sennen aus eene fruchtboare Wienrank, un diene Kjinja soo aus junge Oliwenbeem aun dien Desch. Kjikjt eemol. Soo es de Maun jesäajent, dee dän Harn ferchten deit. Wan wie dit hia läsen, saj du mie nich, daut du nich jesäajent best. Un Gott wees mie daut met eemol, weetst waut, du hast daut schwoa met Dinja, wua ekj mie woa om kjemmren. Doo mol kjikjen, met waut Gott haft die jesäajent. Sí o no? Un ekj haud dän 30 Mol äwajeläsen, jiedet Mol wada jeef daut een woamet Hoat. Ekj kunn daut feelen, Gott es met ons. Un daut es, waut wie väaje Wäakj hauden jelieet, bloos aun de Schreft, bloos de Bibel, doa finj wie, waut ons fält. Mie jankat junt daut mettodeelen, wäajen foaken vetal wie bloos, wie beläwen nuscht. Un ekj haud daut beläft dise Wäakj. Un ekj moak junt Moot. Nämt de Bibel un läst doabennen un finjt, waut junt fält fa jun Läwen. Daut es doa aula bennen. Soo, met daut jesajcht, woa wie wieda gonen vondoag. Wieda aun Martin Luther un waut hee deed. Un weet jie, aun Martin Luther siene Tiet wieren doa nich fief Bibeln en jieda Hus unja Stoff, soo aus vondoag es. Ekj saj nich, daut dee aula unja Stoff sent, oba daut passieet. To Martin Luther siene Tiet wia daut de Kjoakj, waut de Menschen säden, soo es dit un soo es dit, woo jie läwen. Dee hauden nich de Bibel en äa Hus, soo aus wie vondoag haben. Dee hauden nich daut Väarajcht, en de Bibel to läsen, soo aus wie vondoag haben. Soo daut muak de Kjoakj, de kautolische Kjoakj, daut dee kunnen Menschen bedrogen, Dinja to doonen. Dee kunnen sajen, kjikj mol, soo es dit sell jie. Un de Menschen, dee jleewden daut, wäajen dee hauden nich Tus, om daut selfst prüfen. Es daut dan nu soo, ooda es daut nich soo? Martin Luther, dee studieed dän, daut sajcht dän Derecho. Dee wull em Gobierno schaufen. Un dän sien Dad wia sea proud, daut hee daut deed. Oba Martin Luther, dee haud een Hoat, waut schwoa beloden wia met Sind. Un dee wull doa loos von. Un daut muak dän sieekjen, un daut muak dän bat doa brinjen, daut hee säd, ekj woa een Monk sennen en de Kjoakj. Un met daut woa ekj mie de Jerajchtichkjeit vedeenen, wäajen daut sent de Menschen, waut doa daut leichtste woaren nom Himmel komen. Daut wia dän sien Jedajchtnis von Monk sennen. Oba waut daut ieescht een Monk es, en de kautolische Kjoakj, dee bekjant siene Sinden to dän Priesta 10-mol soo sea aus de aundre doonen. Emma wada, emma wada, dee bekjant un dee sajcht, ekj bekjan, oba mien Hoat woat goanich leichta. Daut blift soo schwoa. Un dan sajcht hee, daut kjemt bat doa, daut dee, to dän, wäm dee de Sinden bekjant, dee sajcht, dan bego mol ne Sind. Moak mol ieescht wäm doot, ooda bräakj dee, waut emma. Toom daut daut Uasoak haft bekjant. Oba Martin Luther, dee läwd aul soo goot aus mäajlich, daut dee wull aul wajch bliewen von de Sind un dee bekjand doano emma, emma wada un emma wada. Wäajen dän sien Hoat wia schwoa beloden met Sind. Even wan daut de basta Mensch wia, waut daut dan jeef. De basta Monk haud daut schwoaste Hoat von aule. Un daut muak dän sieekjen, bat hee de Woarheit finjt. Un wie woaren doatoo een Varsch läsen, Efeesa Kapitel 2, Varsch 8 un 9. Daut sajcht doa en Efeesa Kapitel 2, Varsch 8 un 9 sajcht daut: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Martin Luther, dee hold sikj met eemol de hebräische Schreft, latienische Schreft, un dee studieed daut Wuat fa Wuat, bat hee de Woarheit finjt. Soo aus wie väajen Sindach lieeden, bloos en de Schreft auleen kjrie wie Kloarheit von Gott un kjennen Gott kjanen lieren. Un de Schreft sajcht ons daut, daut bloos derch Jnod, daut du nich brukst vedaumt woaren. Daut es de Gloowen aun Jesus Christus auleen, waut die rat von de eewje Hal. Wan Martin Luther dit ieescht kloa haft, daut du es bloos derch dän Gloowen aun Jesus, daut wie eewje Radunk han, dan blift dee nich stell. Un soo aus wie väajen Sindach säden, dee näajelt de 95 Dinja, waut de kautolische Kjoakj orrajcht deit, aun de kautolische Kjoakj, aun de Däa aun, un sajcht: Wäakjt mol opp. Jie kjennen nich bliewen aun dit. Doa sent, un weet jie, dee haud daut, dee sajcht: Wan ekj dit ieescht to hoolen kjrieech, daut es Gloowen aun Jesus Christus, dan feel ekj mie met eemol soo aus ekj wia nie jebuaren. Un ekj weet, de Schreft, dee rät von, jie woaren nie jebuaren sennen. Un jo, daut es bloos een Wuat. Oba Daut es soo väl mea. Dee sajcht, met eemol feeld ekj mie een niea Mensch. Mien Hoat, waut doa emma beloden wia met Sind, waut ekj nich kunn bekjanen to kjeen Mensch, dee wia met eemol leech. Wäajen ekj haud daut bejräpen, daut ekj must mol jleewen, daut Jesus Christus sien Bloot, daut wia jenuach fa mie. Mien Gloowen must ekj doaropp buen, opp Jesus Christus. Un dee es nich stell, wäajen dee woat met eemol aun. Doa gonen soo väl Menschen veloaren, wäajen dee woat Diestanis jeprädicht. Dee woat nich de Woarheit doajestalt, soo aus de Bibel daut sajcht. Un soo aus ekj väajen Sindach aul säd, de kautolische Kjoakj, dee haud daut soo wiet jenomen, daut du kust met een grooten Klompen Jelt nom Tempel gonen, no de Kjoakj un sajen: "Hia, miene Seel saul jerat sennen." Oba dan neem dee daut noch een Stoop wieda un du kust schentlich väl Jelt brinjen fa een Pariente von diene, waut doa aul längst jestorwen wia, un säd: "Ekj well dän siene Seel nom Himmel kjeepen." Ah, doa wia een hia. Daut Jelt, dan hab wie daut, dee es nom Himmel. Martin Luther, dee woat uk met eemol aun, daut ekj kaun nich stell sennen aun dit, wäajen Menschen woat veleit uk rein gaunz. Un dee stunt opp fa de Woarheit un dee deed waut met. Un wan wie doaraun denkjen, daut hieet sikj ea noch scheen. Daut es nich. Wan wie kjennen Jelt brinjen nom Tempel, fa irjentwäm siene Seel. Ekj jleew nich, daut hia bie irjentwäa es, waut nich wudd een Klompen Jelt brinjen, wäajen irjentwäm, wäa doa jestorwen es, waut dee kjant, waut dee weet, es nich jerat. Un doch es et soo schentlich soo trurich, wäajen, what about dee schentlich oame Menschen? Dee han kjeene Hopninj, wan daut soo es. Un ekj well eene Jeschicht vetalen, waut mie werkjlich soo, soo dicht bie kjemt. Mearere Joa trigj, dan kjield mien Nobasch äa Jung sikj doot, doa bie Bloomheim, em Riefa. Un dee wia gaunz drunk. Doano owes, wua ekj no Hus fua von de Bibelstund, ekj hilt doa stell. Un ekj kjikj doa een bät. Un ekj äwalieed krakjt dit. Dän siene Jeschwista un Elren, waut wudden dee nich jäwen, om dän siene Seel em Himmel to kjeepen? Oba daut es too lot. Oba weet jie, waut noch nich too lot es? Aul dee Menschen, waut noch läwen. Dee fält de Woarheit to prädjen. Schentlich needich. Waut doo wie? Wan wie Kloarheit finjen enne Bibel von de Froag, waut wie aul lang jehaut, hool wie dee dan bloos fa ons, ooda go wie un deel wie de Menschen daut met? Daut es wichtich. Gott sien Wuat es läwendich un daut reinicht ons von de Sinden. Wuarom hool wie daut fa ons selfst? Wie wellen ons Reema Kapitel 3, Varsch 28 läsen. Reema 3, Varsch 28 sajcht: Wie stonen doaropp, daut een Mensch derch dän Gloowen jerajcht woat un nich derch Woakjen, dee daut Jesaz velangt. Daut sajcht doa, wie stonen faust, daut een Mensch, dee kaun bloos derch dän Gloowen aun Jesus Christus jerajcht woaren. Wie jleewen, daut daut Bloot Jesus Christus es jenuach fa ons. Wie brucken doa nich selfst aules to doonen. Doatoo well wie noch Galata 2, Varsch 15 un 16 läsen. Galata Kapitel 2, Varsch 15 un 16. Sajcht doa: Wie selfst, dee wie aus Juden jebuaren un nich Sinda von de Velkja sent, weeten, daut een Mensch nich derch daut Jesaz hoolen jerajcht woat, oba derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Wie han selfst aun Jesus Christus jejleeft, om doaderch dän Gloowen aun Christus jerajchtfoadicht to woaren. Wiels derch daut Jesaz hoolen kaun kjeen Mensch jerat woaren. Weet jie, wie aus Dietsche, wie han veleicht nich soo schentlich väl Jesazen, waut wie motten hoolen, un doch, wan doa sent. Oba ekj well mie daut woagen to sajen, daut wie han een Deel Dinja, waut sea, sea wee sent. Daut wie jleewen, daut wie kjennen ons de Jerajchtichkjeit met irjent waut kjeepen. Daut wie jleewen, daut wie kjennen ons dän Himmel met irjent waut vedeenen. Un ekj weet, mien Dad, dee räd foaken von Stolreifen foaren. Dee säd mol to mie, ekj hab mie foaken meist krakjt doot jemoakt met eene Stap foaren. Un zemorjes, ekj kunn, waut ekj bie de Stap wia, ekj kunn meist nich läwen bliewen. Soo es daut Stekj. Oba ekj vedeen mie de Radunk doa, según yo. Wan daut dan Sind wia, wuarom es daut vondoag nich? Weet jie, wie wellen ons lieren mol oppstonen fa waut de Woarheit es. Wie kjennen ons dän Gloowen aun Jesus nich vedeenen. Wie kjennen nich met Woakjen soo väl schaufen, daut wie woaren em Himmel komen. Veleicht sent doa Menschen, dee sajen: "Na, ekj foa aule Sindach no Kjoakj un daut woat mie waut doa brinjen." Nä, daut woat nich. Ekj hab mie rajcht jehieet von een, waut doa säd: "Ekj foa aule Joa to Owentmol un daut rieekjt mie too." Nä, daut deit nich. Daut Owentmol saul äwahaupt nich jenomen woaren, wan du nich aun Jesus jleefst. Wie woaren motten rutgonen un sajen de Menschen daut, wan du nich de Bibel läst, dan woascht du nich Kloarheit finjen fa dien Läwen. Daut es wichtich, daut wie sieekjen, daut wie finjen un daut wie daut rutbrinjen. Doa woat kjeena selfst jerajchtfoadicht. Daut deit Jesus. Mie jankat noch een poa Schreftstäden läsen, eene von Oolen Testament un eene von Nieen Testament, daut es Habakuk 2, Varsch 4. Un daut es opp Sied 920, doa sent noch väl kjliene Bieekja. Soo, wie woaren daut doa läsen, Habakuk, Kapitel 2, Varsch 4. Daut sajcht doa: "Wäa sikj selfst waut meent, steit em Hoat nich rajcht. Un wäa rajcht haundelt, woat läwen, wiels hee sikj aun Gott helt." De Varsch em Nieen Testament es Reema Kapitel 1, Varsch 16 un 17. Reema 1, 16, 17. Ekj schäm mie nich met daut Evangelium von Christus, daut es Gott siene Krauft, aul dee seelich to moaken, dee doaraun jleewen. Ieeschtens de Juden, oba dan uk de Griechen. Daut wiest ons, woo Gott ons derch dän Gloowen jerajcht moakt un woo de Gloowen emma toonemt, soo aus jeschräwen steit: "De Jerajchta woat derch sienen Gloowen läwen." Woo scheen es daut nich? Un soo aus ekj ieescht aul säd, Martin Luther, dee socht en hebräisch Äwasatungen, bat de Woarheit funk. Dee socht, bat dee de Woarheit funk, un dan stunt dee opp, wäajens dän wia daut too schod fa aul dee Menschen, waut doa veloaren jinjen wäajen de katoolische Kjoakj, dee soo hinjat Licht fieeden. Es ons daut schod jenuach fa de Seelen, waut doa onen Jesus stoawen, toom dee gonen daut Evangelium metdeelen? Un waut ekj dit studieed un waut ekj dit reed muak, dan must ekj mie denkjen halpen: Woo kaun ekj sens dit prädjen, wan ekj nich reed sie, toom ieescht waut oppwäakjen, wua ekj woa velieden motten? Komt jie met, waut ekj meen? Wan ekj soo groot mäajlich hia vetalen doo un saj, wie motten oppwäakjen fa de Woarheit, un dan met eemol ieescht wua een bät Jäajenstaunt kjemt, dan woa ekj reed sennen, daut met Gott siene Help derchféaren. Un ekj mott toostonen, daut wie sent ea noch kjleenjleewsch. Daut es werkjlich soo. Un ekj well bäden. Un de baste Tiet, waut ekj aul jehaut hab, es met Mana von de Kjoakj toop opp Medwäakj zemorjes hia soo bäden fa de Kjoakj, es: Gott, bewoa ons von däm Beesen. Un moak ons reed, toom wan doa eene Erwakjunk passieet, daut wie woaren reed sennen, Menschen to halpen nom Himmel finjen. Daut es, waut Jesus well haben von mie un die. Bloos derch dän Gloowen aun Jesus Christus kjenn ekj un du nom Himmel komen. Un daut es de Punkt, waut wie ons wellen vondoag metnämen. Es, wie kjennen ons daut nich vedeenen. Wie wellen stoakjen Gloowen haben. Un dän well wie nich bloos fa ons hoolen. Wie wellen dän met de Menschen metjäwen un sajen: Weetst waut, läs de Bibel, finj Kloarheit fa diene Froagen, Gott woat die daut jäwen. Un wie wellen Haunt en Haunt toop nom Himmelrikj gonen. Lot ons toop bäden. Voda em Himmel, wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die, daut wie rein jiede Froag, waut wie haben, doabie eene Auntwuat finjen kjennen. Wie bäden, daut du ons woascht stoakjen em Gloowen. Wie bäden, daut du ons woascht halpen, daut wie woaren daut Wuat Gottes soo aunnämen, aus daut oppjeschräwen es. Herr, wan doa eene Tiet kjemt, wua wie sellen reed sennen fa, wan doa Menschen komen met Froagen, daut wie dee kjennen beauntwuaden. Herr, halp ons nich bloos derch dit Läwen gonen onen Froagen. Herr, jeff ons een Deel Froagen, aun wua wie werkjlich eene Auntwuat fa sieekjen. Ekj bäd, daut du ons woascht daut wichtich moaken, daut wie woaren de Bibel läsen, daut wie woaren die kjanen lieren aus ons Rada, die aus Gott kjanen lieren. Un soo aus wie en Psalm läsen deeden, daut wie woaren lieren die ferchten opp een jesunden Wajch. En Jesus sien Nomen. Amen.